E workshop akinan yama Silver Entrepreneurship. Si akaso bo ta un penshonado òf si akaso bo ta serka di yega bo edat di penshun i bo kier sigui usa bo karera òf eksperensia den bida den bo mesun negoshi, esaki ta bo oportunidat pa bo hasi esaki. Si akaso bo no sa kon pa kuminsá òf bo ta pensa kiko bo ta bai hasi awor akinanan, òf kisas bo ta bezig kaba ku un negoshi, anto bo kier sa mas tokante inovashon, esaki ta bo oportunidat pa bo haya kontesta ariba bo preguntanan. Tambe durante e workshop akinanan lo tin diferente persona ku lo duna nan success story di nan negoshi. Idea. Tur nos kursonan ta gratis, dus esaki tambe ta un gratis. Awor akinan mi ta bai sigui tokante di e oradornan pa e workshop akinan. E workshop akinanan lo tuma lugá otro siman, dia 20 pa dia 24, dus djaluna pa djabièrnè, e ta bai ta full siman, e ta kuminsá 8:15 i lo terminá dos or i mei. Manera m'a bisa, e ta pa echt 60-plussers. E siguiente oradornan lo ta presente i pa duna e workshop akinan. Mi ta kuminsá ku meneer Dave Martinez, e ta un certified business coach pa Action Coach i e lo presentá kiko ta enserá entrepreneurship. Duane lo tambe lo ta presente, e lo duna tópikonan di agrikultura, kria i bestia i industrie onderneming i vrijstellingen, importashon i eksportashon. Tambe tin notaris Johnson, anto e lo presentá temanan di eenmanszaak NV, VBA, bedrijfsopvolgingen i nalatenschap. Dus kiko bo por laga atras i pa ken ora un hende fayesé. SVB lo presentá tokante di werkgevers i werknemersverzekeringen. Tin un señor Benny Richardson, e ta un coach di sport. Anto e lo elaborá ku sport toch ta bon pa bo sigui ku bo negoshinan. Dus bo mindset, bo mester ta mester ta saludabel pa bo por sigui ku bo empresarionan, bo ideanan. Futura tambe lo elaborá di inovashon den bo negoshi. Santa Rosa lo elaborá di agrikultura. Nos di Idea mes tambe lo ta presente i nos lo konta di nos servisionan, nos kursonan ku nos ta duna i tambe kon nos ta guia nos klientenan i tambe nos lo duna business plan. Anto einan bo ta haya un oportunidat traha bo mes un business plan.